Исади Вичин тилмизриз лагьана: ИкӀ хьайила За квез лугьузва: вуч недатӀа лугьуз жуван чан патал ва вуч алукӀдатӀа лугьуз жуван беден патал къайгъуйрик жемир. Чан недайдалайни артух я, беденни пекерилай. КӀвагъриз килиг, абуру я цазвач, я гуьзвач. Абурухъ я цадай, я бегьер хуьдай чкаяр авач. Амма Аллагьди абуруз тӀуьн гузва. Квезни Аллагьди гуда. Куьн къушарилай артух тушни мегер? Кат-галтуг авуналди квевай нивай жуван уьмуьр са сятдин хьайитӀани артухариз жеда? Гьа икӀ квелай и гъвечӀи кар хьайитӀани алакьдачтӀа, амайбурун къайгъу чӀугун куьз герек я? Бубуяр гьикӀ экъечӀзаватӀа килиг. Абуру я зегьмет чӀугвазвач, я са затӀ хразвач. Амма За квез лугьузва хьи, гьихьтин иер пекер алай Сулейман пачагьни и цуькверикай садав гекъигиз хьун мумкин туш. Къе никӀяй экъечӀзавай ва пака къулаз вегьидай векьни Аллагьди акӀ чӀагурзаватӀа, Ада а векь квелай артух чӀагурзавани, эй иманда зайифбур? Гьа икӀ, куьн вуч неда я тахьайтӀа вуч хъвада лугьуз, кат-галтуг мир, я къайгъудихъни жемир. ТӀуьнихъ-хъунихъ и дуьньяда галтугзавайбур мажусияр я. Куь Бубадиз ибур квез герек тирди чизва. Гьавиляй куьне квез Аллагьдин Пачагьлугъ жагъура. Амайди Ада квез кӀукӀни алаз гуда. КичӀе жемир, гъвечӀи кӀеретӀ. Вучиз лагьайтӀа квез Вичин Пачагьлугъ гун куь Бубадиз кӀанзава. Жуван мулкар маса це ва садакьаяр пая. Гьадалди куьне квез цаварал куьгьне тежедай пулунин кисеяр ва куьтягь тежедай хазинаяр гьазурда. Анра ам я чуьнуьхдай угъри, я недай гъуьтӀ жедач. Куь девлет гьина аватӀа, куь рикӀни гьана жеда.